Türkçe neden bu kadar güçlü bir dil? Bazı diller vardır konuşursun, bazı diller vardır düşünürsün. Türkçe ikinci gruptadır. Bugün Türkçenin neden sert değil de akışkan bir dil olduğunu, bunu da teoriyle değil, çok basit örneklerle anlatmak istiyorum. Türkçeyi ilginç kılan şeylerden biri şu: bir kelime eşittir bir cümle. Bazen tek bir kelime başka dillerde koca bir cümleye denk gelir. Mesela görüşemeyeceklermiş kelimesini ele alalım. Apparently they will not be able to meet. Burada duralım. Türkçe'de zaman, kişi, olumsuzluk ve duyulan bilgi tek bir kelimenin içinde. İngilizce'de ise aynı anlam cümleye yayılmış durumda. Aslında bu bize şunu söylüyor. Türkçe düşünceyi dağıtmadan taşımayı sever. Anlam kelimenin içine girer ve orada kalır. You're right. Being understood is an underrated pleasure. Türkçe akışkandır derken şunu kastediyorum. Türkçe'de anlam eklemeli ilerler. Bakın kelimeyi parçalayalım. Görüş, görüşe, görüşeme, görüşemeyecek, görüşemeyecekler, görüşemeyeceklermiş. Anlam kelimenin üzerinde yürür. Durmaz, geri dönmez ve takılmaz. İngilizce'de ise anlam parçalanır. They, will, not, be, a. Cümle ilerlerken sürekli durur ve yön değiştirir. Bu yüzden Türkçe'de konuşurken dil geri dönmez. Anlam başlar, ilerler ve biter. Şimdi birkaç hızlı örnek daha verelim. Hallederim kelimesi. Tek kelime. Peki bu kelime içinde neler var? Ben, gelecek zaman, sorumluluk, niyet ve güven. Şimdi ise İngilizce'de bu kelime nasıl söylenir bakalım. I will take care of it. Burada aynı anlamı verebilmek için 3 ayrı kelimeye ihtiyaç var. Ama fark sadece uzunlukta değil. Hallederim dediğinizde Türkçe'de sadece bir iş değil, bir güven duygusu da verirsiniz. Türkçenin kulağa hoş gelmesinin bir diğer sebebi de şu: ünlü uyumu dediğimiz sistem. Bu sistemde kelime içindeki sesler birbirleriyle uyum içinde hareket ederler. Bu yüzden Türkçe kulağa sert değil, ritmik gelir. Ünlü uyumu Türkçe'de genellikle dil bilgisi kuralı olarak öğretilir. Ama aslında bu bir kuraldan çok estetik bir tercihtir. Türkçe bize şunu söyler: bir kelimenin içindeysek sesler birbiriyle uyumlu olsun. Bunu anlamak için karşılaştırmaya bakalım. Türkçe'de ek geldiğinde kelime bozulmaz, ayarlanır. Örneğin, ev, evler, gül, güller, kapı, kapılar, yol, yollar. Ek aynı ek ama ses değişiyor. Neden? Çünkü Türkçe şunu yapar: kelimeyi zorlamaz. Eki kelimeye uydurur. Bu bir dil bilgisi değil, kulak hassasiyetidir. Şimdi İngilizceye bakalım. Cat, cats, dog, dogs, watch, watches. Burada ek kelimeye uyum sağlamaz. Kelime eke razı olur. Sonuç ne olur? Sesler yan yana gelir ama birbirini dinlemez. Cats, dogs. Tamam, fonksiyonel ama estetik değil. İngilizce'de öncelik anlaşılmak, Türkçe'de ise öncelik akmak. Fransızca'ya baktığımızda ise estetik var ama sistem yok. Fransızca kulağa çok şık gelir, değil mi? Ama bu şıklık sistemli değil, alışkanlığa dayalıdır. Petit. Petit. Beaucoup. Fils. Çoğu zaman çoğul var ama ses yok. Okunanla yazılan birbirini tutmaz. Bir ses 12 farklı yazım içerebilir. Bir harf 3 farklı ses içerebilir. Bu ne demek? Zihin sürekli duruyor, geri dönüyor ve kontrol ediyor. İşin aslı Fransızca estetik değil çünkü karmaşık. Karmaşık olduğu için kutsallaştırılmış. Ne ironi ama. Fransızca yazım karmaşıklığı bugün bile tartışma konusuyken Türkçe'de sesli yapı hala aynı yönde yürür.
Bugün Fransızca üzerine çalışan dil bilimciler bile şunu açıkça söylüyor. Bir dilin karmaşık olması onu estetik yapmaz. Örneğin şu videoyu izlerseniz Türkçeyi örnek göstererek Fransızcanın zaaflarının anlatıldığına şahit olabilirsiniz. Aynı anlam, farklı estetik. Basit bir örnekle farkı duyuralım. Türkçe gelecekler kelimesi. Bu kelime akıyor. İngilizce ise they will come. Ne yapıyor? Duruyor, devam ediyor, tekrar duruyor. Fransızca Ils vont venir. ses var ama ritim kırık. Türkçe'de sesler birbirini itmez, çeker. Fransızca yazım sistemi tarih boyunca estetikten çok alışkanlık, sınıf ve prestij üzerinden şekillendi. Aynı sesin onlarca farklı şekilde yazılması kulağın değil, hafızanın yükünü artırdı. Bu yüzden Fransızca kulağa yumuşak gelir ama sistemli değildir. Güzel gelir çünkü alışılır, akmaz, tolere edilir. Türkçe'de ise durum tersidir. Sesler ezberlenmez, birbirini dinler. Türkçe'de bir kelimeyi ilk kez duyduğunuzda nasıl yazıldığını büyük ölçüde tahmin edebilirsiniz. Çünkü burada yazı dile hükmetmez, dili izler. Bu yüzden Türkçe'de bir ses bir harfe, bir harf bir sese karşılık gelir. Yani dil kulağa danışarak ilerler. İşte bu yüzden ünlü uyumu sadece bir dil bilgisi kuralı değildir, bir estetik refleksidir. Türkçe doğru mu diye sormadan önce yakıştı mı diye bakar. Şimdi kısa bir hayal kuralım. Türkçe'de ünlü uyumu olmasaydı sesletim şöyle olacaktı. Kapılar, güller, yoller, evler. Anlam bozulmazdı ama kulak rahatsız olurdu. İşte bu yüzden ünlü uyumu bir kural değil, estetik zorunluluktur. Ünlü uyumu, Türkçenin kulağa danışarak karar verdiği bir sistemdir. Bu yüzden Türkçe uyumlu ve akışkandır. Bu arada az önceki videoyu Instagram hesabımda paylaştığımda bizim insanlarımız olayı çoğunlukla yanlış yorumladı ve Fransızcanın övüldüğünü zannetti. Peki bu durum neden oldu? İşte bu soru bizi Türkçe neden sadeleştirildi sorusuna götürür. Osmanlı'nın son döneminde Türk dili Arapça ve Farsça kelimelerle boğulmuş ve ağırlaşmıştı. Öyle ki ana dili Türkçe olan insanlar bile okuduklarını anlamakta zorlanıyordu. Sadeleşme dili fakirleştirmek için değil, halkın dili geri alması için yapıldı. Amaç Türkçeyi daha erişilebilir, daha eşit, daha anlaşılır kılmaktı. Her ne kadar dilimizden binlerce yabancı köklü kelime çıkarılmış ve yerlerine Türkçe karşılıkları getirilmiş, okuma yazma oranı artmış olsa da yine ahmaklık baki kaldı. Burada şu soru akla geliyor. Türkçe bu kadar anlam taşıyabiliyorsa neden evrensel bir dil değil? Çünkü bir dilin evrensel olması onun ne kadar güçlü olduğuyla değil, onu konuşanların dünyadaki etkisiyle ilgilidir. İngilizce güçlü olduğu için yayılmadı. Güçlü olanlar İngilizce konuştuğu için yayıldı. Ama teknik olarak bakarsak Türkçe soyut düşünceyi taşır, duyguyu bozmadan iletir, zamanı, niyeti, tavrı ayırır. Yani Türkçe evrensel bir dil olmaya fazlasıyla yetkindir. Eğer bugün dünya Türkçe konuşuyor olsaydı, İnsanlar ne demek istediklerini daha kısa sürede söylerdi. Duyulan bilgiyle kesin bilgi birbirine karışmazdı. Tahmin ayrı, gerçek ayrı dururdu. Belki de bu yüzden Türkçe evrensel olmadı. Çünkü Türkçe çok konuşmayı değil, yerinde konuşmayı sever. İletişimde en kısa yoldan en az çabayla hedefe ulaşmak esastır. Birkaç hızlı örnek daha yapalım. Kelimemiz şu, gelememiş. Apparently he or she didn't come. Farklı bir örnek. Baka kalmak. To stare in surprise without knowing what to do. To do.
Orası güzelmiş. Onun hakkını yemeyelim şimdi. To do demek benim hoşuma gitti. Bir çöp arabası geliyor, geçsin. Farklı bir örnek. Mesela kelime şu, anlatıver. Just go ahead and tell it quickly. Yani her seferinde aynı şey oluyor. Türkçe anlamı yoğunlaştırırken İngilizce dağıtıyor. Türkçeyi güçlü yapan şey kelimelerin kısa olması değil, o kelime içine ne kadar anlam sığdırabildiğindir. Bu yüzden Türkçe akışkan bir dildir. Kelimeler yürür, takılmaz. Sen de takılma. Bu memleket dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetin yüksek tecellisine yüksek sahne oldu. Bu sahne 7000 senelik en aşağı bir Türk beşiğidir. Beşik tabiatın rüzgarlarıyla sallandı, beşiğin içindeki çocuk tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk tabiatın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu, sonra onlara alıştı. Onları tabiatın babası tanıdı, onların oğlu oldu. Bir gün o tabiat çocuğu tabiat oldu. Şimşek, yıldırım, güneş oldu. Türk oldu. Türk budur. Yıldırımdır, kasırgadır. Dünyayı aydınlatan güneştir. Oğlumga kelgende, kürtüldegen kar yerge tüskende, domburamda alarmın, yürek sazın şalarmın, kaygırgandı eş.